Ok, hoy este día nos toca conectar una estufa aquí. Sentar una estufa, conectar ahí con el tomacorriente de 220. Este es el área de la estufa, todo esto que va a la estufa. Y luego aquí, en esta área de aquí, hay que poner el microondas, el microwave. O sea, aquí hay que hacer unos hoyos, aquí, para que se detenga. Y luego aquí hay que poner la base, todo aquí atrás. Pues vamos a ver cómo nos va.